Tervist, Snaifu siin ja mängin siis uuesti PF2 ja vabandan sellepärast, et eelmisel videol oli selline kohutav hääl, et mikrofon oli põhimõtteliselt mingi haige asi taga, et siukene nagu taga nagu hääl oli, nagu põrgises midagi või, aga nüüd ma sain uue mikri ja noh, tegelikult see mikker on mul juba ammu, aga ma mõtlesin, et kuidas seda tööle saada. Nüüd sain tööle. Et lähme kohe lammutama siin midagi, noh. Et ei jõuagi lammutada juba peaaegu aeg ära surnud. Siin ju ei ole kuulidega, siin salvedega laadime. Saab rõve. On siin inimesi või? Holy shit, siin on nii palju isegi. Aga see on päris hea koht siin. Oh, nice maas. Et eelmisel videol kommenteeri see skrip, et ma võtaksin selle microphone boosti maha, aga kui ma selle mikriisiga võtan microphone boosti maha, siis ma võin isegi karjida, aga nii vaikselt on mind kuulda. Et ma panin ikkagi selle peale, aga nüüd ta ei ole põrisi niimoodi. Et see võtta. Ja siin videos ka nii kuni tuleb vahepeal siuksed lag spikeid ja siis läheb hästi kiirest edasi. Väga annoying. Toi tank on lendab juba õhku ka või? Ma tavaliselt sellise relvi üldse ei kasuta, millel ei ole neid iron sight'e peal. Ma ei ole üldse harinud. See siis ei on. Ma ei kõita ettegi, aga ma kutsun meediku. Aga meedikud on nii kaugel. Võtan Special Forces vist. Tegelikult ma ei tea ka, mis ma võtaks. Engineer ma ei taha olla meedik. No meedik võin tegelikult isegi olla. Aga näe, siin ongi spawn point tehtud. Ossa. Ma vaatasin, et kaks suurt relv oli. Aha, ta tahab hiilimist, ma olen hiilindada. Ma ei ole üldse kindel, kuidas siin hiilid, aga ta on vist hiilitud, mulle lendub. Ja siin on package, mida ma saan laadid nagu alt nurgast. Siis ta tahab ka vist. Äkki ma saan. Usso kurud. Wow. Nojah. Siia ma vist enam ei tagasi spawni. Aha, spawnin ikkagi. Need tüübid ei ole siin ära tulnud. Oi. Noaga tulevad niimoodi peale. Nii kaks juks selle. Aha, see hiilib mind. Ma võin teda hiilida kedagi, kelle vaja on. Seal on keegi kohas täiesti surnud. Aga ma ikka ei saa aru, kuidas hiilida. Aha, siin on veel neid tüübid. Tulevad nagu peale või? Wow, noaga ühe laksuga. Ma tahan teda tegelikult hiilida praegu. Ma teada, mida tegema peab. Aha, niimoodi ongi. Tore. Ja keegi hiilib mind. Ärki, ma saan. Aha, ma pole kindel, kuidas hiilida üldse. Granaadi ka veel. Igaks juhus lihtsalt, noh. Aga ta on juba surnud. Siin on heal package. Aha. Siin on üks masin, mis peab kõrvaldada tulema. Ah, igõid. Nüüd oli kõll alvasti natuke. Aga ma loodan, et ma jään isegi ellu. Ma ei tea, kus ma olen kaardi peal. Ja keegi ei tule. Või korrad vale spawn koht. Sain vist õige spawn koha, tundub. Aha, ma tahan seda ellu äratada. Kus ta siin on nüüd? Nii kerge ongi, ma oleks kunagi uskunud. Et jah, ma proovisin täna ka jälle multiplayerisse minna, aga jälle sama asi mingi errorid. Ei, ma saan kohe igas servus disconnecti millega pärast.
tahaks teada kõiks. Okei, okay, see on surnud kohe. Ei, või siis mitte. Nüüd kohe on. See oli ilus kill praegu kellegi poolt. Mõtlesin selle lipu siit ära võtta. Oi, oi. Mul tuli erinaks ammu juba surnud. Kõigi botiga on tegelikult ka väga lahe mängida. Selles mõttes, et treeningus saab väga, päris hästi. Et viise, kuidas tappa. Ei peab ju olema. Ei võta mind maha. Yes! Oi! See oli praegu fail. keegi kohe äratab mu ellu vist. Tunduski nii mulle nii. Siit tahab keegi vist tulla nagu enam näha. Surnud. Seal neid tuleb veel. Proovin neid maha võtta. Toon seda hiilima karta. Oh, sa lähed. Nad sai vist. Ja siis selle värgi õhku. Mul pole siin midagi teha ju. Nagu eelmises videos ma mäletan, et seda on väga raske seal maha saada selt ülevalt. Siin ei ole enam kedagi, kes mind vist aitaks väga. No selle. Tegelikult ma ei jää mida võtta. Mis kõige parem oleks. Engineeri võtta. tahtsab masinat. Seal on mingi tüüp. Ma lähengi siia nüüd. See on natuke nalja siin. Nalli naljaks, aga see nalli jäi küll hüikedeks. Mingi hornlund. Mingi imeliku nimega tüüp. Siin tapab meid päris palju. Respawned. Masina. Wow. Ja ärge arvake, et nii kiiresti siis minu saates. Seal pool on ikka. Räägelt hea trikk küppel lihtsalt pilti teiega näha. Kui siin just kedagi pole. Aga siin on mu enda miinid. Ja selle koha võtan siikule. Haha. See teatab ju niimoodi efektiivselt. Lõpmatusena ei kuulja siin masinas ja ärki. Keegi võiks appiga tulla äkki. Võiks kiiremini. Seal on üks, seal on teine. Siin on miin, mida ma lasta ei saa. Kuna proovivad tulla? Kohe on lipp meie ju. Saingi. Oele, ma loodan, miini otsa ei sõida nüüd. Ei sõida. Wow. Tean, mis ma teen siia. Teen nalja neid natuke. Hakkab tulema siit ja siis ei tulegi enam. Wow, see tuli küll ette arvamatult. Ja enda mees team killis mind, oi kõra. Vähemalt hiilis ära. Kohe sain surma. Ja uni hiilib ära mind jälle. See tüüp. Või siis mitte. Ma panen uue spawn pointi siia siis. Just in case. Siin masinaid ei ole. Aga siia võib ikka mõne miini panna. Igaks juhuks lihtsalt. Tuleb noaga kohe peale, nii kohe. Mõtled endast nii palju kohe. Mingi miini ots on juba astutud. Ei näe, nüüd see NPC lihtsalt team killis, mida sõitis minust üle. Siin on küll raske üle, mis saada.
kus sa läksid enne? No kurat. Mina võtsin. Jah, mina võtsin. Pumbaga on hea lähedalt ikka. Näkku teiega. Vaatame siia. Ja võid ka varsti, kui ma selle lipuselt võtsin. See küll niimoodi ei lähe. Tule ainult. Hea meelega lasen sa läbi siit. Või siin mitte. Ära tule kuuli ette. Võtsin killi ka ära. On inimene. Proovi mind lasta, jah. Ja pihta, jah. Tuuma. Teadsin, mis see juhtub teine ka. Ega nad ei õpi. Täna kohe lendab ka. Minu tank ka või? Ei, sa ei ole nii tark. Aga võibolla minu tankid enda tankid vist ei lenda, kui mul lendab. Peaksin alla minema ja siis võtma nüüd lipu ära, aga vaata kui palju elus juba oleks. See oli meedik, proovis minna enda šoki püstiliga tappada, aga... Minus. Oh, mingi tüüp on siin juba. Ma olen kappi talle. Kui ma ainult saaksin. Nüüd on kiiruse mäng, kui ma jõuan veel. Wow. Sellel tüübil läheb kõralasti kohe. Ja praegu veel ei läinud. Mida ta üritas? Sellel tüübil läheb praegu lõpust lähe. Ei. Ma sõingi surma. Võtan sellest spawn pointi ja siit ma võin special forces selle võtta. 8 minti veel rekordida. Kui ma isegi nii kaua meil mängin. Et ma teen alati siukese, et panen stopperi. Või noh, ma ei tea, timer või stopper või timer või seda. Et panen 20 minti peale või 21 minti niimoodi suvakalt. Ja siis mängin nii kaua, et väga pikale ei taha venitada nii videosi. Ma ei saa aru, kuidas ma jälle suruma sain. Jälle sain suruma. Bye bye. Aha, full auto on isegi peal. Autodest rääkides siin ei ole ühtega autot. Kahjuks. Hüppan enda miini peale, mis juhtub? Midagi. See oli praegu nagu ma ei tea mis. Wow, ta tapiski mind ära. Imelik hall näitab, et you were killed by an. Ja ka siis sa oled critical wounded tegelikult. Et sind on veel hiilida, saab veel hiilida. Mis on imelik. Seal sa läheb. Siia ei ole mitte keegi. Noh, ma saingi sealt ülevalt. Ja siin tuleb veel neid. See demo saab kindlalt surma. Kui enne kohale jõudmist. Kas see minu oma nüüd võitis või kes see võitis tahaks teada? Mis tank võitis? See oli nii nahka praegu. Ja minde kotti ma olen, võtan selle kõrvalt lippu sealt ära. Üksi. Okei, koos selle piihäilesega. Kui ta veel elus on. Nope, ta tapit ära. Kükitan või laman siin. Nii kaua kui nii siia jõuan. Et võin öelda, et nagu te näete, et ma pole väga proov. Et jah, ikkagi kahtlane, kuidas ma servudes ei saa, et viimane kord peale pani mingi pool aastat tagasi, siis ma ikka sain. Ja nüüd ei saa enam ühtegi. Wow. Nope, mina seda välja ei lähe. Kui mul isegi võimalus läheks minna.
Jaa, sain juba surma nahk. Keegi ei tule mida avistama. Võiksin kohe respawnida ja... Pole mõtet vist uut seda võtta. Tegelikult antitank võiks küll olla. See tundub täiesti mõistlik. Vaatame, mis relvad on. Okei. Switch firing modes. Ahah, firing mode'i saab muuta. Lõpuks sain teada. Siit tõmban külje kalla tegelikult parachute. Parachute ei töödanud. It's not very effective. Aha, seal on käib mingi võitlus. Aga see on pigem tegelikult. Päris hea! Ma tahtsin praegu täiega nagu jooksma hakata, aga juhtus nii, et ma ei jõudnud joosta. Teise ajas juba alla. Time to spawn. Ma ei usu, et sa seda kohta ära võtab, mul on antitank, vaata. Läheb ehk ära nüüd. Viska see värk maha ja võta uus. Kus see teine lasi mind kuskil? See seal on. Siin, kuidas sa sinna pidi veel saama? Inimene. Mööda. Tõsiselt aru, see on mingi 1, 2, 3, 4. Neljal inimesel teeb mingi kergelt. Okei, seal oli mingi tüüp, kes mind põlistas. Enda tüüp võibolla. Ma väga hiilitakse. Sest enda kuradi tüübid lasevad mind siin. Mine, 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 mine. See, mis? See on ajaluga. See on ajaluga. Need Ameerik. Aa, nii tämmu ka. Thank you. Sealt tuleb mingi jors. Seda jorsi pärast enam ei ole, kui ma talle pihta ka saaksin. Siin on jumal hea kämpida ju. Wow! Põhi märganud, et siin siukene koht isegi on. Sealt tuleb mingi kuulid ja värgid. Juba nagu päris sõlama. Viska maha, kõhku, kõhku, kõhku. Käin tank weapon ei ole just kõige parem, aga töötab ka. Selle hiilga kord vist. Ai, juba tapet ära. Oi, nahk. Need Ameerik. Kus Need Ameerik on? Oi, oi, noh. Ma oleks siin see noh. Noh, jah. Wow, saingi veel ellu ja kui ta on meedik, siis on kõik on väga super ta meedik. Ah, ka aga kohe, jah? Ma meedib see aga nii, aga nii või on isegi tähele. Viska on su aga granaadi arvan, et sa on meedik. Vaatsin, et sellel magasinil on nagu kaks poolt ja alati ta vahetab teiseks pooleks. Alati vahetab teiseks pooleks. Kahtlane on seal. Üks tulistab, teine hiilib. Näis minu oma. Mida? Kus ma selle sain? Vähemalt see tõetab. Nope, nope. Suure! Proovi nüüd põlistada enda teammate. No tule siia. Tule. Jooksega ma ei tea. Ah jah, ma olen ju ise meedik või ei ole. Või ei, see kord ei veda. Ma saan nüüd veel kuulja vähemalt anda. See on siin juba kämpida lihtsalt. Juba kuni pahad tuleb ja siis tõmba maha nüüd. Aga kullipildajaga, mis on nii mõni põhimus. Või see üks tegi kullipildajaga. Kaupildaja on suht võimalt lasta sellega. Ammu peaksid ühe suurema laama.
valit. Jäpki, meilik tuleb juba. Juba siit samas kui tõi surmust ise. Yes. Okei, okay, hiilis mind. Thanks, kus on? Thank you. No botta võib olla, aga ikkagi ma olen ju... Ma austan botti. Kus nad nüüd spawni on, oleks teada, kui neil seda spawn pointi enam ei ole. Ai, ma ei hakka laadima, see on keset. Ma ei tea mida. Oh, neid on siin vähe. Kuigi 21 minutit see läbi, siis... ma mängin nii kaua, kui see... See terve video, see värk läbi saada. Ja ma ei saa, ma ei tohi praegu surma saada lihtsalt. Sellises ei ole tõi sõnum saada. Jos tuleb tappis ära mu, isson. God. Juba nii ma ei saa. Ai, mul on juba see spawn point. Antitanki just vist praegu enam vaja ei ole. Ekka kallana. Jamat. Oi, nende lippi juba... Jaa, nende lippu veel ei olegi. Kohe minu lipp tagasi. Juba tõuseb. Kas siin on mingi tüüp? Ei ole siin mingi tüüpi. Kas siin on mingi tüüp? Ei ole mingi tüüpi. I need a ride. Negative. No way, man. Seal on üks mesin, mida võib täiesti maha võtta. Visko. Pahad juba tulevad. On tal sellega peale. You mad? Ma teen selle mängu lõppeni, siis lõpeta ära siit ära. Nagu nii keegi ei vaata küll, aga noh. Võibolla keegi isegi vaatab. Tahaksin oma kanalit natukene üles teha ja võitsingi! Palju õnne oma teemele, et siis...